kõigile, kes te kuulate meid. Me oleme tänulikud kõik siin, et Eleri ja Daniel on tulnud meile jagama oma sõprusest. Ma teen tõesti väga väikse tutvustuse nende kohta, sest meil ei ole väga palju aega. Aga Eleri on oma elukutselt psühholoogiks ja Daniel on muusik, nagu te võib olla paar inimest teate, kes te seal kuulate. Ja ma mõtlesin, et asume kohe sisu juurde. Eleri, ma tahtsin sinult küsida, et Daniel oli just seal Teet ja Kristin ja sõbrad saates ja nüüd ta räägib siin sõprustest, et mis värk sellega nagu on? Et on mitmes saates käib veel? Nagu mingi sõpruste teema on nagu Teet, Kristin ja sõbrad. Ja. Sõpruste teema, see on väga oluline teema. Inimesed ümbritsevad meid ja ma tahaks olla sõbrad nende inimestega. Tegelikult ma panin lapsi magama samal ajal, nii et ma väga palju... Sa ei ju näinudki seda saadet. Ma väga palju ei kuulen, ma kuulsin ainult. Kuulesin esinemist ainult, jah. Hea seegi. Hea seegi tõesti. Ausõna. Väga armas, ei ma natukene tegin nalja, aga tahtsin küsida alustuseks, et millal ja kuidas sai alguse teie sõprus? No nii. Lähme tagasi sinna aega. Kui ma olin teises klassis ja siis meil öeldi, et uus õpilane tuleb ja selleks oli Daniel, kes ei rääkinud sõnagi eesti keelt. Nii et siis me tegelikult ei olnud veel sõbrad. See oli meie sõpruse kõige parim hetk oli siis, kui ma ühtegi sõna eesti keelt ei oskanud rääkida. Pärast seda läks kõik allamega. Nii et ma arvan, et me seal kolmandas klassis võib-olla rohkem hakkasime aega veetma ja me elasime lähestiku, nii et siis... No jah, et me võime jääda siin nii-öelda pikalt rääkima nendest algusaastatest, aga ärme tee seda. Põhimõtteliselt jah, me käisime ühes samas klassis, me elasime lähestiku, me puutusime selles mõttes palju kokku, nii-öelda kui me olime algklassides, algkoolis ja siis... edaspidi ka. Nii et ma arvan, et see sõprus saigi alguse nii-öelda sellest, et me leidsime kuidagi, et me oleme klassikaaslased, seal me tegelikult koolis super palju nagu ei suhtlend algklassides, aga nii-öelda maja ümber maja joostes ja võib-olla mängides Kivilinna poe juures Tartus. Jah. Mänguväljakul. See on nii lahe. See on siis rohkem nagu. Ma arvan, et see ongi see, mis me tahtsime teada saada, kus see üldse algas, nii et ma arvan, et see on väga nagu huvitav. Kiviline pood. Kiviline pood. Konsum. Ja sõnaks seal konsumis said nad siis tuttavaks. Kokku võtta. Konsumis. Konsumis, jah. Aga jaage meile, mis on üldse sõprus teie arvates ja kus lähevad sõpruse piirid? Ehk kus algab ja kus lõpeb sõprus suhe? Üldse sõpruseks ole mitte ainult meie jaoks. Ma mõtlen, et minu arust on lahe näha, et kuidas meie kolmeaastane laps tütar, kui ma küsin talt, et kes su sõbrad on, siis ta nimetab mõned nimed ja teda ei huvita, et kas nad veedavad pärast lasteaeda ka aega koos või veeda. Nii et mulle tundub, et mingis vanuses on see, et kellega sa kõige rohkem mängid, et see on su sõber. Siis ma mõtlesin, et võib-olla teismelis heas äkki oleks see, et kui sa oled kellegi juures külas käinud. Võt see on su sõber, kelle juures sa juba oled külas käinud. Ja no täiskasvanu ja see on niimoodi, et see on sõber, keda sa pole 2 kuud näinud ja siis sa jätkad samast kohast suhtlemist. Võt see on tase. See on tase, jah. Aga ma ei tea, mis sa mõtled. Mina ei julgeks niimoodi nagu üldisemalt sõprust defineerima hakata, aga ma ei võtaks seda nagu enda peale. Aga ma julgeks võibolla lihtsalt lähtuda meie suhtest, meie kontekstist, et... Ma arvan, et jah, et see hetk, kus sa tunned nagu sellist nagu mänglevat nagu seost kuidagi inimesega, kes tahad taga aega veeta, ma arvan, et see ongi sõprus, jah, meie kontekstis vähemalt. Ja ma arvan, et usaldus ka, et kuidagi sõber tundub siuke, et sõber võiks olla selline kindel kalju, et ta ei vea sind alt ja võtab sind sellisena, nagu sa oled ja armastab sind sellisena, nagu oled. No eriti nagu teatud nii-öelda eas, vaata, ala mingi teismeas, kus sõbrad muutuvad nagu järjest nagu olulisemaks su jaoks, noh, olulisem kui perekond isegi, vaata, tegelikult saab mingist nagu eluetapist, on ju. Et siis seal kuidagi on eriti nii-öelda sõbrad mängivad nagu nii suurt rolli sinu enda nii-öelda arengus ja sinu enda nii-öelda kogu nii-öelda eluteekonnal, et see on jah, suurt rolli mängivad. Mhm.
Ja nüüd, kui te olete kuulnud, kui hästi viinalassid teavad sõprustest, siis teil kindlasti on tekkimas küsimusi. Ja mina ei ole see, kes täna ainult siin küsimusi küsib, vaid teie saate ka küsida. Ja praegu peaks juba olema Facebookis sli.to. Ja. Ja, Eleri kuulistan esimest korda sellest. Ja. Ja seal kood ja saate ise ka küsida küsimusi ja te saate ka likeida parimaid küsimusi, nii et siis ma näen neid esimesena ja siis saavad vinalist pärast vastata nendele. Aga ma lähen vahepeal enda küsimustega ka edasi. Sul on veel neid? Jah, mul on veel. No tulista siis. Mille poolest erinevad sõprussuhted, kui vaadata nagu teie omavahelist kogemust ja elus laiemalt, näiteks lapse eest, teismees, täiskasvanujas. Aga ma praegu mõtlen, te ju vastasitegi sellele. No, aga paneme siis ühe ringi veel. No, jaa, selles mõttes... Tänne, räägi sama juttu uuesti. ei, no, ongi, et... Tegelikult sa ütlesid väga hästi Elviine nii-öelda näitel, nagu, et jah, et see, kellega sa tunned, et sa kõige rohkem mängid, see on just kui nagu sinu sõber. Me tundsime ka, et me elame nagu lähestikku, me puutusime kokku, me mängisime koos, me sõitsime ratastega koos. Sa käisid käna ükskord, mu vanaema andis sulle plaastri, kõik jutud on ju. Ja siis teismeas on just see, et kuidagi kellelt sa leiad võib-olla nagu... Et sa tunned nagu mingit ühtekuuluvustunnet võib-olla nagu rohkem kuidagi. Ja. Et sa ja. Leiad selle mingi oma inimesed kuidagi üles, kes... Ma mõtlesin on... turvatunde peale. Just see, et tunnen, et võib-olla paljud noored ka tunnevad nagu, et ma pean kogu aeg nagu suhtlema, küsima ja et kui ma ei suhtle, siis ta pole nagu just kui mu sõber enam. Aga kuidagi nüüd täiskasvanuna ma tunnen, et kui ma ei suhtle, see on nagu okei, siis ma tean, et kõikidel on nagu omad tegemised, siis kui me kokku saame sõpradega, siis on jälle nii hea olla, et see kuidagi turva tunne, et nad on ikka olemas, et see ikka nii hea. Üks asi võibolla, mis ma huvitav tahtsin välja tuua, nagu mis on natuke teistmoodi võibolla, kui meie olime teismelised ja olime nii-öelda oma sõpradega versus võibolla tänapäeval, mis teismelised on see, et äkki mõni inimene tõesti peab nagu oma väga, väga headeks sõpradeks nagu inimesi, kellega ta pole võibolla isegi näost nagu kohtunud, vaata, kes on tal kuidagi virtuaalsed nagu mingid sõbrad, kellega ta mingid mängi koos mängib või kellega niisama chatib on ju. Et selles mõttes nagu need on, see minul on nagu sellise nii-öelda see teise generatsiooni esindajana mul on raske nii-öelda nagu kuidagi tunnistada seda nagu päris sõpruseks, aga samas ma ei taha liiga teha kellelegi, äkki see nagu ongi. Et ka see nagu ajas kuidagi see sõpruse definitsioon ka nagu muutub, mulle tundub. See on väga armas. Ja aitäh. See plaastri lugu oli ka nii armas ja nii romantiline. Ja ma lähekski siit edasi romantiliseks. Et kuidas on võimalik, et teist kui liivakasti sõpradest sai hoopis... sellist romantilist suhet kandev paar, et miks te ei oleks võinud jääda lihtsalt headeks lapsepõlve sõpradeks? Mis sa öelda tahad? Teate, ei, ma sain aru. Kui ma olin, olingi vist kolmandas klassis või kui ma olin nagu Danielis juba siis armunud, siis ma tegelikult harjutasin oma seda algkirja E-viinalas. Nii et ma tundsin, et ma olen juba nii palju harjutanud, et nagu ma ei saa lihtsalt. Et ei ole mõtet enam, nagu ei hakka teist algirja ka enam välja mõtlema, et kui juba harjutatud sai, siis lasta siis olla juba. Jaa, et no ei piisanud kuidagi, ei piisanud, et hakkas vaata nagu need liblikad on, et mingi sõike tunne hakkas tulema, et tahaks nagu midagi veel kui lihtsalt sõprus või tahaks käest kinni hoida või tahaks rohkem kallistada või noh. Musitada ja... Oot, kuule. Kas võib öelda? Noored vaatavad. See on üli eriline, et te olite juba nii noored ja te teadsite nagu või unistasite juba nii palju ette. Aga millised väljakutseid see kogemus teis nagu esile tõi, et mille poolest ja selline sõprus pidi nagu sellest alates, kui te võib-olla lähedasemaks muutusite nagu muutuma? Ja. Või kuidas te ise selles protsessis muutunud olete? Väga hea küsimus, Marge. Super.
super hea töö. No vasta siis. Mis küsimus oli? Ja, ei, ma tunnen, et selles mõttes see on tavaliselt, või mis tavaliselt, on sellised olukordi, kus kui astutakse nii-öelda sellisesse nagu suhtesse kuskil mingi, ma ei tea, kas keskkoolis või ala mingi, nii nagu meie tegime, siis no paratamatult sa inimesena lihtsalt oled, sa ei ole väga küps inimene sel hetkel. Mina vähemalt küll 9. klassis ma ei olnud väga küps inimene. Et selles mõttes on ainulaadne ja võib-olla natuke haruldane, et see suhe nagu üldse püsima jäi, sest et tegelikult nagu sa 9. klassis alles ju kind of nagu veel avastad, nagu kes ma üldse olen, mida ma üldse teen, bla bla bla. Ma tunnen, mis meie puhul oli nagu eriline või mis kuidagi nagu meid saatis, oli see, et me nagu läksime sellest faasist nagu koos läbi. Me nagu koos kuidagi hakkasime avastama, nagu, et kes me oleme. Ja juba selle nii-öelda protsessi käigus me kuidagi kasvasime nii-öelda nagu üksteisele nagu lähemale. Et me nagu ei arenenud kuidagi nagu, noh, me arenesime küll nagu eraldi indiviididena, aga samas me nagu läksime sellest nagu koos läbi ja ma arvan, et sellest kuidagi tingituna me... See kuidagi suhe ka nii-öelda jäi nagu paremini püsima võib-olla. Mm-hmm. Et muidu sellises vanuses need suhted kipuvad olema teinekord võib-olla nagu mitte nii, ma ei tea, võib-olla mitte nii nagu jäädavad. Mine sullu teana? No ei tea, jah, aga jah, seda küll, et ma näen oma sõbrannade pealt, et on nagu raske, sest inimesed on, isiksused on nagu nii välja kujunenud ja... Ja siis on kuidagi nagu raske leida sellist klappi. Aga mis ei tähenda, et see oleks nagu võimatu, see on appi. Nii palju ägedaid lugusi on, kus inimesed leiavad teine teist, eks ole. Et, aga jah, meie puhul lihtsalt, et oli niimoodi. Ja võib-olla, mis muutus minu puhul oli ikkagi natuke see kadeduse teema. Et kui ma olin nagu sõber, et siis, noh, eks kui Daniel seal kooli peal nende poppide tüdrukutega suhtles, eks mul natuke oli ikka niimoodi, et aha. Nemad kannavad Nike dressed, ma siis äkki peaks ka Nike dressed kannama. Aga et nüüd mul oli kuidagi nagu, tundsin, et meil on romantiline suhe, et nüüd mul on nagu alust just kui olla kade, et enne mul ei olnud. Et siis natuke ma arvan, et ma pidin ise sellega tegelema. Ma mõtlesin, et kadedusest, et sa hakkad hoopis seda rääkima, et kuidas tegelikult sinu sõbrannad olid kadedad või no mitte kadedad, nagu et sa veetsid minuga rohkem aega võib-olla nagu ka koolis ja nii. Ja seda küll. Seda ka. Oh, üks kadeduse uss on ikka igal pool. No, eks see millegi pärast on. Te olete kadestamist väärt inimesed. Ei, aga no, selles mõttes see ongi nii, et mingi hetk sa ei oota seda, aga see dünaamika nagu muutub vaata äkitselt. Ja äkki see inimene, kes oli sinu sõber, veedabki rohkem aega oma tüdruku või poisiga vaata. Ja siis ongi sõike nagu sa ei oska nagu reageerida või kuidagi midagi tunda, on ju, et kadedus on täiesti normaalne nagu emotsioon sellises olukorras, ma arvan. Mm-hmm. Aga kui te andsite altaris tõotused, et te jääte üksteisele truuks igavikuliselt, kuhu siis paigutub paari suhtes täna teie sõprus, et te olete küll romantilises suhtes, aga kus on nagu sõprus sellel kohal täna? See on väga hea küsimus. Ja see on super küsimus. Sest et tegelikult nüüd, kui meil on nagu nii palju rolle juurde tulnud olles kahe lapse vanemad, siis tihti nagu see sõprus leiab aset seal pärast kelle 10 õhtul diivanil, kus me lõpuks tuleme lapsi magama panemast ja oh, tšau, et tore näha sind. Tere sõber. Ja, et tere sõber, ma olen nii väsin, ma olen magama. Umbes nii ongi. Et, ja, et ma arvan, et see kuidagi, et selle, et see sõprus nii-öelda väljendub nii-öelda hästi erinevates nagu eluetappides. Mingi hetk, nagu sa tunned, et see sõpruse roll on tõesti nagu Eleri ütles nagu kõige viimane, et see lapsevanema nagu roll on no, lihtsalt paratamatult nagu nii selline nagu eesplaanil kogu aeg. Ja siis on ju tegelikult ka nagu abikaasaks olemise roll, noh, et sa oled võib-olla nagu romantiline teine teisega, aga just see sõprus, see puhas nagu sõprus, et ma arvan, et jah, et see... Aga selles mõttes, Marge, jällegi
Väga hea küsimus, sellepärast, et tavaliselt küsitakse nagu nii-öelda teistmoodi võibolla, et, et kuidas te leiate nii-öelda aega selleks romantiliseks nii-öelda suhteks nii-öelda lastega koos olles. Aga ma arvan, et tegelikult, et sama oluline küsimus on see, et kuidas leida aega nii-öelda selleks nagu sõprussuhteks lastega koos olles selles kontekstis. Tegelikult ma arvan, et mõlemaid on vaja. Me tegime eile nagu tänase päeva jaoks me tegime researchi ja me mõtlesime, et me räägime oma sõprusest, me peame tegema natuke nii-öelda süvitsi minema selle teemasse, analüüsima, tegema ikka kodutööd. Ja siis me mõtlesime, et oleme siis sõbrad mingi paariks tunniks ja mis me siis tegime? No me läksime O'Learysisse ja mängisime seal golfi ja viskasime kossu ja lihtsalt mängisime mingid mänge. Ja mis ma tahtsin ka öelda, ma arvan, et tegelikult lastega olles võib-olla tuleb ka see nagu mängulisus välja ja sõprus ja... Igatahes. Ja ma arvan, et üldse kui me... No mul ei ole TikTok, aga Daniel on nii, et kui ta vaatab neid, vahepeal näitab mulle neid TikToki videosid. You didn't go there. Ma ise ka ei suuda uskuda. Right. Et ma arvan, et siis ma tunnen ka, et me lihtsalt tead oleme, naerame või olgu see mõni seriaal või mingisugune asi, kui me trennis käisime koos või midagi sellist lihtsalt. Just nagu, et selline nagu mänglevus või selline nagu mängumeelsus või lapsemeelsus nagu ära ei kaoks päris võib-olla nagu suhtest, et siis ma arvan, et säilib see nagu sõprus ka paremini. Ja. Vastasime küsimusele. Jaa, väga hea, väga hea. Aitäh teile. Ja nüüd ma tahaks küsida väljas pool sõprade kohta, et kuidas te olete leidnud kuidagi, noh, ütleme nii, et kui jälgida teid võib-olla Instagramis, me näeme, et teie ümber on väga palju inimesi. Kuidas te olete leidnud tervislikkuse nagu uute vanade sõprade vahel, et kuidas te ei ole liiga kinnised, kuidas te lasete nagu inimesi enda ellu juurde, aga samas kuidas te nagu leiate aega vanade sõprade jaoks? Mega hea küs. Tahad sa midagi öelda? Sa tahad nagu viivitada, et sa saad ise mõelda vastust. Ei, ma paneks kohe... Pane kohe ja siis ma natuke mõtlen. Ma paneks esimese emotsiooni pealt tulistaks. Okei. Et mina ja või võibolla me ise tunneme nagu paljuski praeguses eluetapis, et natuke väsitav on teha nagu uusi sõpru. Ja ma arvan, et see on mingi etap nii-öelda, kuhu paratamatult mingist hetkest inimene võibolla nagu jõuab, on ju. Kuigi ma olen ise väga selline nagu inimeste inimene, ma saan tohutult energiat kuidagi inimestega koos olemisest. Aga üks asi, mis ma arvan, et mis me kogudusena ka kuidagi oleme õppimas praegu ja võibolla paarina on see, et kuidas rohkem nagu olla nii-öelda, kuidas planeerida vaimust juhituna. Ehk siis nagu kuidas võtta oma kalender ja kuidagi ja sinna planeerida niimoodi, et missionaalselt kuidagi see kalender nagu täita. Ehk siis kuidas ma nii-öelda aala mingi detsembrikuu alguses võtan kalendri lahti või võtame kalendri lahti ja paneme sinna nii-öelda teadlikult aega uute sõprade loomiseks, uusi inimeste nii-öelda uute inimeste külla kutsumiseks, kui ka nii-öelda et vanade sõpradega aja veetmiseks. Ma arvan, et siin jälle mingi tasakaalu küsimus. Kuidagi ma tunnen, et me tihti nagu oma südametes tunnetame nagu selle asja kuidagi mõlemad ära, et kui näeme tänaval noh, nii-öelda nagu tuttavaid, kellega me nii väga ei veeda aega, siis pärast räägime, kuule, peaks külla kutsuma, peaks küll. Et kuidagi nagu me tunnetame lihtsalt selle ära, keda võiks kuidagi külla kutsuda ja aega veeta, aga jah, otseselt nagu jah, ei otsi niimoodi, aga lihtsalt nii toredad inimesed. Aga kui Jumal nagu toob need suhted kuidagi meie ellu, siis me teame, et see on nagu mingi asja pärast ja me ei pane nagu kindlasti neid uksi kinni. Ja ka koos seltskonnas veeta vanad sõbrad ja kutsuda uus juurde, et minu see on ka nagu Eleri, sa just lahendasid praegu kõik mured. Idea, geniaalne täiesti. Naised ikka oskavad. Ja nüüd üks selline veel selline suurem küsimus võib-olla ja mis mind väga ennast huvitab. No nii. Et kõik me oleme on ju inimesed, eks? Ja me oleme piiratud ja samamoodi on nagu sõprussuhted piiratud, eks? Jeesus kinnitas oma järgijatele, et on nimetanud meid oma sõpradeks piiritu eluplaanis igaveseks, eks?
Aga kas ja kuidas on see perspektiiv muutnud teie omavahelist sõprust, armastuslugu, sõbraliku suhet inimestega ümbritsevas maailmas? Ma natukene seletasin Ellerile lahti ka seda küsimust, et mis teile pähe tuleb? Et ühesõnaga, et see armastus, mida me nii-öelda nagu, mida me inimestena saame kogeda, on paratamatult alati nagu mingil määral piiratud. Ja no, ma arvan, et nii ongi, me kogeme seda tegelikult ju iga, või noh, mitte iga päev, aga me kogeme seda nagu väga tihti, et ükskõik, kui palju me paneks nii-öelda oma lootuse teiste inimeste peale või kasvõi oma kõige-kõige lähedastemate või? Ja, lähedaste. See ei ole õige sõna päriselt. Ükskõik, kui väga me paneme nii-öelda oma lootuse inimestele, kes on meie lähedal, siis paratamatult need inimesed nagu kas ühel või teisel viisil ei ole, nad ei vasta sellele nagu standardile vaata. Nad ei vasta sellele, nagu, et nad ei veaks nagu kunagi alt, et mina olen Ellerit palju alt vedanud, et selles mõttes ta ei saa kunagi lõplikult panna kogu oma mingi lootuse minu peale. Mm. Et see lihtsalt, see ei ole nagu, see ei ole mõtekas sellepärast, et ma ei vasta nii-öelda nende lootustele. Ja kas see annab mingil määral nagu mingi vabadusega tegelikult? Kui sa tead, et olete üksti selle nagu seda väljendanud. Ei, no ma selle pärast nimelt ei hakka nagu vange panema, et kuule, oma viga, et lootuse panid, kuule, ei, ei. Et selles mõttes, aga see teadmine annab küll vabaduse, et sa tead nagu, et mina ei saa olla sinu nii-öelda nagu pääst ja tema ei saa olla minu pääst ja me vajame selleks nii-öelda kedagi teist, kes on nagu kvalifitseerunud selleks. Ja. Et ma arvan, et see teadmine on küll nagu väga oluline. Et me nii-öelda igas eluolukorras ja iga isegi nagu raskes eluolukorras, et me tegelikult ei, et me ei saa ainult nii-öelda nagu sellelt oma abikaasalt nii-öelda seda tuge või oma kas või sõprussuhtes, et oma sõbralt nii-öelda ainult seda tuge, et lõpuni nii-öelda, noh, nagu sa ütlesid selles kirjakohast ka, et me ei saa nagu, me oleme piiratud selles armastuses nii-öelda inimestega. Mm. Aga mulle meeldib nagu see kuidagi mis kirjakoht see on, kus on räägitakse sellest nöörist vaata, et kolmekordne nii-öelda nöör on nagu tugevam. Mm. Sellepärast mul kuidagi tundubki, et me küll kogeme kuidagi nagu piiratult, aga just nagu kui lisada see kolmas nöör sinna kuidagi juurde, see suhe nii-öelda nagu Jeesusega sinna juurde, siis see kuidagi see nöör saab nagu kuidagi nii tugevaks ja me oleme ka seda nii-öelda oma suhtes alati nii-öelda nagu kogenud, et kui me koos otsime nii-öelda nagu Jeesust, me kasvame üksteisele nii-öelda ka nagu palju lähemale. Mm. Ja. Mm-hmm. Ma arvan, see on väga inspireeriv kõigile, kes kuulavad ja mulle. See meeldetuletus lihtsalt, et alati Jumal ka nagu igasugustes suhetes, mm-hmm. mis meil on. Nüüd on minu küsimused otsas ja see ongi hea, sellepärast, et me saame kuulata, mida on küsinud siis rahvas 3D kogudusest ja ma usun, et veel teistest kogudustest inimesed ja võib-olla, kes ei ole kunagi koguduses käinud. No nii, 3D kogudus, üllatage siis meid. Ja vaieldamatult kõige populaarsem küsimus. Kuidas näeb välja teie isiklik vaikne aeg Jumalaga, kui olete abielus ja koos lastega ka veel? Super küsimus. Olematu. Vastus lihtne. Minul nägi enne lapsi välja niimoodi, et kui ma hommikul ärkasin kõik, või noh, isegi tegelikult koos lastega, kui ma ärkasin varem, enne kui teised ärkasid, et siis ma jõin teed, sõin putru, lugesin biiblit, et see oli minu vaikne aeg või siis kui ma tööle kõndisin, et siis ma 20 minutit kõndisin, et siis ma palvetasin, et ma tundsin, et see oli minu selline hea vaikne aeg, kus ma hommikul mõistus on värske ja mõnus. Aga kuidas sul? No, mul on praegu tuleb hästi palju sellist reisimist, et ma tunnen ise, noh, tõesti koduses kontekstis ongi väga keeruline praegusel ajal nii-öelda nagu leida seda õiget aega. Ilmselt see on ka sellest, et ma ise ei ole nagu super distsiplineeritud inimene,
kui ma oleks, ma ilmselt nagu suudaks leida seda aega palju paremini. Aga mis ma olen leidnud, on see, et reisimisel, kas kui ma olen autos või kui ma olen näiteks laeva peal Soome vahelt või mis iganes, siis podcaste nii-öelda nagu kuulata selle aja jooksul. Et see on kuidagi nii-öelda saanud selleks minu mingiks ajaks nagu jumalaga. Väga hea. Ja ma nagu... Seda on nii julgustav kuulda, sest meil on ka palju noori peresid ja kui me kuuleme, et nagu see on okei, kui ei jõuagi. Et see on lihtsalt julgustav, et staarid ka nagu ei tee seda nagu igapäevaselt, igal hetkel, igal vabal hetkel. Ei taha halba eeskuju näidata, aga selles mõttes ma nagu usun seda, et suhe Jumalaga on nagu palju enamat kui see, et sa igapäev nii-öelda saad mingi linnukese nii-öelda teha, et sa oled mingi aja võtnud. Ma olen täiesti 100% veendunud, et see aeg Jumalaga igakord kasvatab nii-öelda seda suhet nagu lähemale ja teeb seda nagu terviklikumaks. Aga ma usun nagu tegelikult, et Jumal ootab meist palju enamat kui et me nagu mingi kohustuse tõttu või et noh, et selles mõttes oleks ju imelik, kui mul oleks Eleriga ka, et kui ma võtaks nagu helistaks sulle, sest et mul on mingi kohustus sulle kogu aeg nagu ainult helistada, vaata. Või et muidu ma tunnen ennast nagu halvasti, kui ma ei helista sulle, või ma tunnen mingit häbi, või kui ma suga ei räägi. Ma ei usu, et see nagu on vale motiiv, vaata, et võibolla kõige parem on nii-öelda see motiiv nii-öelda läbi korra ammustada või seedida nagu, et oota, miks ma tegelikult pean seda tegema, miks ma võtan selle jaoks üldse aega see enda jaoks nagu välja juurutada ja selgitada, siis see aja võtmine tundub nii palju loogilisem ja nii palju nagu nii palju efektiivsem, ma arvan. Ja vaikne aeg minust võib olla ka, kui sa teed süüa näiteks, et sa hakid ja mõtled ja palvetad, et võibolla ta ei ole nagu täiesti vaikne, aga ta on kuidagi vaikne sinu ja Jumala vahel. Just. Amen. Väga tore. Vaieldamatult teine kõige populaarsem küsimus on, teeme väikse reklaamipausi, võtame 20 sekundit, millal Daniel viimati juuksuris käis? Ausalt öeldes viimati käiski Eleri saatis mu juuksurisse viimati. Ütles, et kuule, et ma panin sul aja nüüd kinni, mine ja siis... Võibolla sa lootsid, et ma lõikan rohkem, ma lasin otsile. Ei, sa ei lõikanud üldse. Ma saatsin ta juukse hooldusesse. Ei, aga me tegime otste väikest lõikust ka, mulle tundub, ma arvan. Aga ta tuli sealt märja peaga tagasi, ta isegi ei tahnud, et keegi neid föönitaks, kuivaks. Aga see oli ka mingi poolteist aastat tagasi, nii et on olnud pikk aeg. Ja on mul õigus, et Danielil on pikemad juuksed kui Eleril. Absoluutselt. See ei ole võistlus, Marge, see ei ole võistlus. See on okei. Me ei võistle, aga mul on pikemad, jah. Okei, reklaamipaus läbi. See oli väga huvitav info. Oli tõesti. Selline küsimus. Kas täiskasvanud mees ja naine, kes oma vahel lähedalt suhtlevad, saavad olla ainult sõbrad? Ainult sõbrad. Nii et kumbki ei looda nagu mitte midagi enamalt. See on super hea küsimus. Ma olen sellel varem mõelnud ja ma mäletan 10 aastat tagasi veel oma kogemuste põhjal, oma nagu sõprade kogemuste põhjal. Ma kahjuks mina vastaks nagu ei. Ouch! Aga... Aus. Aga see oleneb võibolla mis tasandil sõber, sest mul on ka nagu väga häid mees sõpru, kes nüüd on ühte mõtlen, kes nüüd on nagu abielus, et aga me lihtsalt võibolla ei veetnud nii palju kahekesi aega koos, aga ma pidasin teda oma väga heaks sõbraks ja kui ta meil külla tuli, et meil olid väga head vestlused, et see võibolla oleneb nagu mil määral. Kuhu sa selle nagu sõpruse viid, kui palju sa veedad kahekesi aega, kui väga palju kogu aeg kahekesi aega veedad, ma ei tea, mul lihtsalt kogemus näitavad. Mulle tundub, et inimesed sellises olukorras nagu
päris jõhkralt nagu valetavad iseendale. Nad kutsuvad mingi asja tegelikult nagu sõpruseks, mis tegelikult juba ammu enam nagu ei olevat sõprus. Et ma arvan, et see on jälle mingi definitsiooni nagu küsimus. Et kui sa üritad nii-öelda enda jaoks definitsiooni kuidagi nagu natuke nagu väänata, et siis sa saad kõiki asju maailmas nii-öelda kutsuda sõpruseks lõpuks, ainu. Aga noh, kas su nagu südametunnistus päriselt endal on ka nagu puhas ja sa arvad, et see päriselt on sõprus, ma nagu ise natuke kahtlen, aga samas ma nagu ka ei taha, ei mõista hukka nagu, ma ei taha kellelegi haiget teha, vaata, keegi istub sellel praegu, mõtleb, aga minul on see võimalik, et kuidas sa saad nii öelda, et ja, äkki on. Et võib-olla on, aga lihtsalt meie kogemused nagu näitavad, et ikka kellegi natuke mingisugused kellegi hakkavad nii kui nii mingid tunded tekema ilmselt, ja. Ja, ühesõnaga, te ütlete, et sellised liberaalsed, et nagu on ju nagu kindlasti mingi võimalus, aga lihtsalt see võib olla alati lõppe nagu kõige paremini. Ja ma arvan, et lihtsalt see, mis kipub juhtuma on see, et sa kipud seda sõprust nagu, sa kipud nii-öelda neid piire kogu aeg nagu nihutama edasi. Ei, me oleme lihtsalt sõbrad, ei, me oleme lihtsalt sõbrad nagu, et ma arvan, et see lõpuks see definitsioon jõuab sulle nagu järele lihtsalt. Jah. Ei tea. Ei tea, on ju tegelikult. Palvetage selle pärast, mis tegema peaks. Ongi. Küsige meie koolt, no. Siin on näiteks üks küsimus, et kas teistel ka hakib. Ja näiteks selline küsimus, et kuidas te lahendate konflikte oma suhtes? Rahvas tahab teada? Nii. Mina magama ei saa minna, enne kui konflikt on lahendatud, sest et muidu ma ei jää magama ja mul tuleb väga halb uni ja ühesõnaga minu jaoks on vaja alati enne magama minekut konfliktid ära lahendada ja see tähendab rääkimist, hästi palju rääkimist. Mina magan suurepäraselt näiteks, kui me ei. Me oleme jah kuidagi, me oleme alati, nagu suhte algusest peale, me oleme alati teinud sellise, et kas või poole ööni, nagu, aga me räägime. Ja me ei ole, me oleme Marge läinud väga nagu rasketest asjadest läbi ka, nii et meil on olnud väga, väga nagu pika tööd teinekord. Aga me nagu tahame, kuidagi tahame nagu jõuda kuskile nagu välja. Ja mis on äge olnud, see, et me oleme nagu ka analüüsinud ja uurinud nii-öelda teine teise nii-öelda konflikti kuidas tagamaid või mis selle tausta või nagu jah, et kuidas, mis on nii-öelda meie isiklikud tendentsid, kuidas me käitume nii-öelda konfliktsetes nii-öelda olukordades, et mis on nii-öelda sinu tendentsid, mis on minu tendentsid, et ma arvan, et me nagu, et teades neid asju üksteise kohta on võimalik nii-öelda palju kuidagi efektiivsemalt läbi liikuda konfliktidest. Teades näiteks, et noh, näiteks Eleri kohta oletame, et noh, on olemas erinevad nii-öelda süsteemid, on ju, et kes otsib nii-öelda konfliktsolukorras seda võit lahendust, kes otsib võit kaotuslahendust ja kes on siuke nagu täielik siuke nagu nagu selline bonsai, kes otsib nagu sellist nii-öelda nagu või kaotust on ju, et kes viib selle nagu arutelu või selle konflikti lihtsalt põhja selleks, et sina ei võida ja mina ka ei võida siis nii-öelda. Aga õnneks nagu me väga nagu kumbki ei ole nii-öelda sellise meelestatusega. Et see on hea nii-öelda teada lihtsalt üksteise kohta, et kuidas sina hakkad käituma, kui konflikt tõuseb esile, kuidas mina hakkan käituma. Ja ma arvan, et vahel ma hakkan nagu nutma, siis ma hakkan koristama kodu ja siis ma kuidagi selle käigus kuidagi siis ma nagu mõtlen ja analüüsin ja kuidagi ma nagu hakkan rohkem aru saama sellest konfliktist või ma hakkan tema aru saamist nagu rohkem mõistma. Et see võibolla ka vahepeal mingi pausi võtmine aitab sul nagu selgusele jõuda. Ja minu arust kui koos palvetada, siis sul on ka niimoodi, et sa nagu koos palvetad ja noh, tead, isegi hoiad nagu käest kinni ja palvetad. See on kõige hullem. Ja siis sa tunned, kuidas see viha lahtub ja natuke tunned, et ma ei taha, et see veel lahtuks, ma tahan nagu veel solvunud olla. Jaa, ja sa lihtsalt tunned, nagu, ja, et kuidagi koos palvetamine ka kuidagi toob mingit, et sul on jälle mingi üks eesmärk ja Jumal ja sa lähed Jumalale lähemale ja vaata, siis sa nagu lähedki teine teisele ka lähemale, et see mingi, ah Jumal, sa tegid seda jälle. See on nagu kõige efektiivsem tõesti, nagu see alati kuidagi, nagu sa ütlesid, alati nagu, kas tahad või ei taha, see alati nagu aitab. Ma olen nõus. Ja ma olen väga tänulik, et te kuidagi rääksite palvest, sest meil ongi aeg otsa saanud. Ja tore on alati ja see on palve vastus.
Ei. Okei. Okay. Et tore on ju alati palvega lõpetada, et on see siis palvetamine või palvest rääkimine. Ja sekundid jooksevadki nulli ja tõesti ma olen nii tänulikud, et te tulite meiega vestlema. Ja ma loodan, et see ei ole viimane kord kindlasti mitte. Jaa. Aitäh, et te kutsusite tõesti ja ma loodan, et te võtsite midagi kaasa endale siit. Jep. Tšau. Thank you.